Panthawi imene mwanali munali mu CCAP, munakulira mu CCAP. Ayi, osati panthawi imene. Osati panthawi imene, koma kuchiyambi chanu. Chiyambi changa CCAP. Cha CCAP ndithu. Tsopano kuti mutuluke mu CCAP mukanene kuti ndikhazikitse mpingo wanga kapena ndiyambitse utumiki wanga zinayenda bwanji kwenikweni kuchoka ku CCAP iko. Ndingambe kuti ineyo ndimalemekeza mbiri mpingo wa CCAP chifukwa chakuti ndimene unandipasa mbiri foundation and mukhoza kugwizana nane kuti mipingo ya CCAP Catholic ni mipingo yakuti imakhala ndi strong tradition kapena background imene imakhala ndi discipline. So anthu ambiri amene amachoka mpingo ngati imene ijayo amakhala anthu akuti ali ndi discipline ina yake. So ni mpingo wakuti ndimalemekeza kwambiri. Azibusa aku CCAP anagwira ntchito yakulu kwambiri pamoyo wa ine ndipo Mulungu azadalitsa. Kuti ndichoke CCAP chachikulu chakuti monga timadziwa kuti mpingo ena lowa somakhala ndi zimene matani umakhulupirira. Yes. Ife mpingo muno sitimapempherera anthu kapena mpingo uno sitimapanga chani kapena mpingo uno sitimanenera. Ndiye ndambotumiki kuja ineyo kwambiri ndimakonda kupempherera anthu komanso ngati Mulungu anipasa mawu ndimuuze munthu matha kutani kodi kumpatsa mawu aja. Ndiye ananditandisa akulu ampingo amene kuti komatu zimene mukuchitazi inde ndi mpingo wathu ndi Mulungu. Koma ifeyo ndi mpingo wathu sizimatani kodi sizimagwirizana. Okay. Ndiye ndi amene it is better pena pake ndithu kuti usakhengere wobweresa chani chisokonezo koma ungosanzika kuti ayayi chabwino ndikupangazi ndikapanga paine ndekha. Ndi chifukwa chake chimene tinachokera ku CCAP koma kuti panali mwina chifukwa china ayi ndithu koma chachikulu cha chimene chocho koma pano yamene ndikuthokoza Mulungu kuti CCAP iko panopo mapemphero aja panopa ndi akuchitika. Evangelism ikuchitika kuli azilaliki pano koma pa nthawi imene yoyo zinali zovuta. Exactly. Zikuchitika kumene koko ya. Koma nthawi imene munali mulu wachichepere ndithu lumene mapanga chiganizo yonena kuti mwina ndi pandekha. Munali zaka zingati nthawi imene? Sindokumbukira koma nalidi mwana. Wachichepere. Yeah, because I'm trying to think I think middle 20s. Yes. Yeah, and at that stage kwambiri anthu ena kuganiza kuti bwanji ningosintha mina zimene machita ndikhalebe mu church momwe mudhani kuti inezisi ndingasiye ndibwere ndiyime pandekha ndipitise zimene ndikufuna. Monga ndakambira monja kuti zakutumiki pena munthu eti zimambira uli mwana. Okay. Nde chija kuti mweneyo basi nayisesapo ndithu nthena kuti amene ningotani kaye ningokhala ena basi okhala chonchija basi pesa kuti mama wa basi nanyamukabe kumaenda wapasi. Anthu amunsuzo amandizowa kwambiri chifani maenda mose moyale muja muchiputula wena leso kunzuzu akundidziwa. Okay. Ndipo anthu akumpota mbiri mtusanganamiza amandizowa kuti mwana uyuyu amaenda nyumba kumanda door by door kumalalikira odi anthu tikulandireni ena tithamangisepo ena atipase atikapizepo ni madzi koma timaenda ndithu kumalalikira ifatalikire choncho. So zimachitikabe mpaka na kuti tinaona kuti sitingakwanise kuzimanga. Mpingo wanu ndoti munachita kukhazikitsa kapena zinayamba bwanji kapena munayamba mwaka lowaso mpingo wina kena zinaenda bwanji pakena kuti nazangomva za ECG, Enlightened Christian Gathering? Ayi, ndikambe kuti mpingo unakhazikisidwa ndithu tinayamba ndithu ngati mpingo kuti Mulungu ayankhula kuti yamba chako chili wambe uzipanga utumiki umene ukufuna kupanga momasuka nchifukwa chake basi mpingo uchono zatani kodi unazayamba. Mulungu anakulankhulani kapena munangoona kuti anthu onditsatira achuluka ndithu? Kuti mipingo sei ilipo yeti wina aliyense amene ali ku mpingo kapena kuti mpingo yambe pamakhala vision. Okay. Pamakhala masomphenya. Ndiye masomphenyawo aliyense amakhala kuti walandira nimene kuchimvera kuti nambe mpingo soka kuli CCAP kakuli Catholic kaya kuli chani sizinangoyambayi. Mulungu ndithu anayankhula kuti chinthu chitani kodi chiyambe chikhalepo. Koma sipaliponse pamakhala masomphenya ena mango azipatsa kutheka koma nchitobe ya Mulungu. Nchitobe ya Mulungu ka angoyamba okha ka Mulungu ayankhula koma nkhani yakulu nja kuti anthuwo akupanga ntchito yotamandika yolalikira uthenga wa Mulungu.
So utumiki wanu umaoneka kuti unakula ndithu kwambiri kuno ku Malawi mpaka na dzina anthu anamba kumatchula ayi abuchiri kuchoka ku Mzuzu kubwera ku Lilongwe. Nabwera kuno ku Lilongwe nakhala muno ku Lilongwe timatumikira kuno kotero crossroads kena zapita kucheni uko kumene ku MCP headquarters ntameneyo kusali mene kulili panopo. Okay. Ndi kuchoka mene popo so pano pamene limatani kodi limapita ku South Africa. So chopita ku South Africa it was a simple thing. Komanso yambe kuti kwambiri anthu ambiri amona ngati makhala ambiri ku South Africa koma ndimakonda kwambiri kuyenda kupita maiko osiyanasiyana. The vision was to establish more other branches in different parts of the world. Kuno ku Malawi tinali tapanga kale ma branch ambirimbiri ngati visionaire kapena muno kwa vision ya mpingo umayenera kuti utani kodi uyende upite malo osiyanasiyana. So malo amene anali conducive kuti kozomayenda pathayi imene yoyo kwasegula mipingo kwina ndi kwina inali ngati South Africa. Nchifukwa chake pathayi imene ija tinapita umeneko. Anthu ena amaona ngati kuti munathamangira kupita South Africa musanamange maziko enieni kuno ku Malawi munangopeza kuti basi kungotere basi uyo wapita ku South Africa. Ayi ndithu tili maziko munomo Malawi district inali yonse tinasegula ko chalichi malo enali konse kuli mpingo. So tikambe kuti kuli maziko tinawo maziko akulu kwambiri. Komabe zimene munakachita ku South Africa ndi zimene mmachita kuno zinali zosiyana. Zimasiyana bwanji? Kukula kwake chifukwa mutapita ku South Africa mpamene anthu kuti kuti zinthu zimafika mpaka na masaizi yawo. Muneneri salemekezedwa kwawo nkhani yakulu ndi imeneyo. So South Africa kokha yayi olonso tipite ku Zambia kumene kuti timalemekezedwa kwambiri, ku Tanzania timalemekezedwa kwambiri. Komabe ngakhale zili kuti neneri sana ngakhale zili choncho alipo ena amene ayambitsa mipingo kuno ku Malawi imene soyakula kuno ku Malawi kusiyana ndi imene unakulira mpingo wanu. Ngati imene unakulira kunja iwo mipingo imene yakulira kuno ku Malawi konkuno. So nkhani ya neneri kuti salemekezeka kwawo iyi. Ndaneneri ngati anthu mukambawo chifukwa ngati ndaneneri mukamba za neneri tikuti neneri salemekezedwa kwawo kana terapo. Neri munapita kuti mukalemekezeke kufoti kuno simukalemekezeka. Isiza ulemerero. Tukamba za kukula kwa chani kodi kwa mpingo. Okay. Ndikambe chinthu ichi kuti munomo Malawi utumiki wa uneneri wabwerapo mpano. Tini tradition yathu pamene mipingo imayamba munomo Malawi inabwera ndi azungu. Okay. Atabwera munomo Malawi achine David Livingstone anapanga establish machalichi munomo Malawi komanso ma Catholic ndi azungu anabwera munomo. Ndeto sefe ya Malawi tinakula ndi kapena kuti ndi chizindikiro chakuti mipingo imene tikuizo munomo Malawi ndi iyi inachoka kunja Anglikani, Katholiki, CCAP, Mwanivese said. So mpingo ena uliwonse umene umabwera after that woti wachokera munomo Malawi umapasidwa mafunso ambirimbiri mpaka napano. Chitengabe nthawi yayitali kwambiri kuti Malawi azambe kuvomereza kuti ngakhalenso Malawi omwe muno mu dziko muno akhoza kukhalanso ndi chani kodi ndi mautumiki kapena kuyambanso mipingo. So chimenecho njimene chinapangisa kuti anthu pena pake pazikhala ngati resistance kapena umazipanga distance chifukwa chakuti mipingo yambiri imene timayidziwa munomo Malawi ndi mipingo yakuti azigogo athu angapemphera kumeneko, abambo athu amphera kumeneko, komanso nafenso tinabadwira kuti komweko. Ndekena kalikonse kamene kubwera panopo nikachilendo. Mwandivesesa nchimodzimodzinso ndi Yesu Khristu uja ku Israeli. Kunali mipingo imene inaliko nkale ya Mafarisi, Masadusizi, onse aja anakuti alikaleko nkucha. Atabwera Yesu Khristu akuti iweso ndiwe ndani. So chimachitika nchimene chocho kunkhani ya mipingo kuti anthu pena pakebe basi mu dziko mwakomo amakhabe ndi mafunso awiri atatu sizimanephera kuchitika zimenezo. Koma nkhani yakulu kwambiri ndi yakuti mpingo ndi malo amene timapita kukapemphera kandi wa CCAP kandi wa Katolika. I think ni nthawi yakuti anthu tizilemekezana mipingo kandi ine ndimalemekeza mpingo ina uliwonse. As long as kumene amapita kwa anthu aja amakalambira Yehova ndi mpingo. Mafunso amene mukunenawo ndi oti mwina amene timakhala nawo anthufe kapena maganizo amene timakhala nawo ndi akuti anthu mumachoka kuno ku Malawi kupita mama ku South Africa kumene kuno kuti kumapita atumiki ambiri ochokera kuno ku Malawi sindidziwa chifukwa chani. Koma ena amaona ngati mapita amene kufika choti anthu aku South Africa mthumba mwawo ndi mofundirako pang'ono kusiyana ndi anthu akuno ku Malawi. Ndiye akati nthawi ya chopereka chimakhala chodzaza dengu kusiyana ndi kuno. Ndiye amati tipita kumeneko kumene kuli chuma chambiriko. Anthu amaona ngati it's more of an economic decision. Ayi nkulakwa.
nkulakwa chifukwa chakuti pena sitimadziwa ma history ya anthu chimodzimodzinso monga munifunsa mafunsomo history anga simaitani kodi simaidziwa ngati ine pamene mapita ku South Africa nkuti nditasegula kale television munomo Malawi ndikudziwika ndi kale nandi program pa TVM every day anthu amachoka kale mene kosiyanasiyana mabwera kuti 2012 2013 nkuti ndili kale munomo Malawi 2014 anthu amachoka maiko osiyanasiyana amabwera kunoko ku Malawi. So someone kuti akambe kuti yayi munapita ku South Africa fama masatira ndalama kapena chani nkulakwa monga ndakamba kale muja kuti masomphenyanga chimene mafunika panga kumene kokosho chinakwaniritsidwa tini mipingo pena paliponso South Africa ku Botswana ku Namibia kwina kulikonse pali vision ndikuchoka kuno ndikupita uku ndikufuna kuti pa zaka is mipingo ikhayasekulidwa konsekonse uku ndi uko so chachikulu ni masomphenya. Ngakhale mukunena kuti kuno ku Malawi mwadzala mipingo pena paliponse koma tikaona zimene mwachita ku South Africa zimene mwachita kuno ku Malawi masomo zimaoneka ngati zazikulu munachita ku South Africa chifukwa ngakhale wankhula pano mwabwera kuno ku Malawi koma sikuti muli ndi malo anu amene munganene kuti mpingo wathu kumene kandi headquarters kandi yani ndi uku mugwiritsa ntchito malo amene muchita panga lendi. Tiyambe kuti chifukwa chakuti kukula kwa church yathu masomphenya athu manga church muno mu Lilongwe ndi church yaikulu kwambiri imene titapereka ku city for approvals kunoko ku Lilongwe sanayipanga approve pa zifukwa zakuti ndi church yaikulu kwambiri komanso ni malo amene tinagulawo sizimagwirizana according ndi ku city ndi amatipanga let me say kuti for 10 years ma approvals osamapangidwa nthawi DPP munga mukudziwa kale kunali ngati ka resistance pang'ono kamene mpaka pano sindimadziwa kuti chinachitika ndi chani komano munga tikudziwa kale kuti mukudziwanso ngati azitola nkhani kunali ngati kuti Buchiri pa nthawi imene ija so kwa zaka almost 10 years ma approvals athu church sankapangidwa approve komano ni boma ilili litafika po boma ilili mene atoza kuti yayi mupange mukhonza apa ifa kuti church chimene fani manga kunoko ku Lilongwe si church chimene mazoma church chotai tupita ku church chuko no it is a mega church and a mega church is different in a normal church so it will take time because we are not just building ka church komanso pomweponso tamangaso ma church munomo Malawi oposa 40 chakuti muno mu Malawi tukamba panopo kujeni ku Kalonga tamanga chalichi ku Nzuzu chalichi amangidwa akuyimaliza pano kudedza kuli chalichi koma zonsezo anthu ena samadza mangoti unamangepo chalichi koma tamanga mipingo yambiri zedi tamanga machalichi ambiri zedi imene sitinamanga ndi yakuno ku Lilongwe komanso ku Blantyre chifukwa kuti ma plan ake ndi machalichi akulu kwambiri amene ali kamene ambe kuti ma model ake ndi ma capacity ake otenga anthu ambiri zedi so akufunika kuti kukhale ma approve komanso komanga kwake pamafunika zinthu zambiri ikadakhala chacha kuti kungomanga chalichi tikadamanga kalekale koma ndi design ya chalichiyo komanso ndi maonekedwe ake kukula kwake capacity yake yomapangisa kuti ndithu pazikhabe kuti simungamange apa mupange motere so there are some technical things we are dealing with. Of course libwera pankhani imene